Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kurang semangat ya. Kita ulang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi SMK 2 Sawahlunto. Pagi. Ya, semangat. Sudah sarapan? Belum. Setiap sekolah, setengah lah makan, alun. Iya. Siap, siap, siap. Keren kalian. Jadi, hari ini kita akan seru-seruan bareng sama ITP. Kita akan membahas soal perkuliahan. Dan juga kita akan mendengarkan stand up comedy. Oke. Dari Paca Pari. Juga ada yang nama Paca Pari, nak? Yang tahu Paca Pari, boleh dengan tepuk tangannya. Oke, udah aku ndak nonton Paca Pari dah. Nyo nonton Wi Wi Wi. Yang Paca Pari tepuk tangan tu, nyo. Apa Paca Pari tu? Apa tu? Ndak Paca Pari dulu aja. Oke, langsung saja kita present. Ini dia, Lucky. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi SMK 2 Sawahlunto. Pagi. Tadi itu saya buat menghibur aja ya. Kan saya dikasih karakter di Paca Pari, teleng-teleng gitu ya. Tapi saya aslinya nggak gitu, nggak gitu. Saya Lucky Flea, panggilan saya Lucky. Lucky, LUCKY. Kenapa saya eja? Karena masih banyak orang yang salah melafalkannya, gitu. Jatuhnya jadi jelek. Contoh, dosen bahasa Inggris saya di kampus tuh manggil saya Laki. Teman saya si Budi pernah manggil saya Lutski. Bahkan yang paling parah nih, guru agama saya waktu SD manggil saya pakai kolkolah, Luceki. Mungkin karena di tengah nama saya ada huruf C-nya ya. Jadi orang bingung tuh, kok baconyo Luki, Luceki, apa baa? Karena nama siapapun kalau di tengahnya diganti C, pasti namanya jadi jelek. Pasti. Contoh, SBY. Ingat. Susilo Bambang Yudhoyono. Ciek se diganti C. Sucilo Bambang Yudhoyono, ya. Bisa berubah nama urang nak gagah gitu. Sucilo. Ndak usah public figure lah, kalian saja dulu. Adiak Peketa sia nama? Bobby Septio. Bobby Septio. Itulah buruak juo sih. Bobby. Bagarai, Bo. Abang kalau bagarai emang jujur. Waktu SMA saya termasuk murid yang pemalas kan, kawan. Sering masuk BK gitu. Bahkan tadi pagi saya baca berita di Detikcom ya. Ternyata minat belajar siswa di Indonesia itu nomor 2 terendah di dunia. Faktanya siswa di Indonesia lebih suka baca novel ketimbang baca buku pelajaran. Mungkin ini yang bikin kita lupa pelajaran-pelajaran sekolah dulu. Tapi ingat satu persatu judul novel terkenal, ya. Harry Potter, Tenggelamnya Kapal Van der Wijck. Saya paham kalian pun dipaksa belajar. Weh, baraja lah leh, baraja lah leh. Tapi hati ketek nak nio. Percuma, pelajaran tu nak bakal masuk gitu loh. Masih ingatkah kau rumus Pitagoras, Hayati? Eh, ndak takana doh. Bodoh kau. Pasti kau bukan alumni SMK 2 Sawahlunto. Mereka hebat-hebat, pintar-pintar. Panjilek kau mah. Oke, sekian saya Lucky Flea, thank you. Tepuk tangan sekali lagi untuk Lucky Teliang. Sorry. Iya, itu dia tadi, Lucky. Sorry, sorry. Dan tadi dari Padang. Ada. Ada yang tinggal tadi, dompet tinggal, kerja Padang. Iya. Iya. Oh, iyalah. Aduh. Itu tadi Lucky Teliang. Iya. Nah, satu lagi ada. Pemain Paca Paruik. Pemain Paca Paruik juga. Tapi jarang dicaliak. Ya, nyo kadang di belakang layar. Iya. Nyo salah satu penulis dari skrip Paca Paruik. Inyo gagah? Inyo gagah, tinggi. Tinggi. Anak basket tu. Oh, langsung masuk bola tu ka padang aja tu. Weh, jauah lah. Jauah lah itu. Cobalah awak caliak. Langsung saja kita panggil. Ini dia, Fahri. Tepuk tangan dong untuk Fahri. Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan dulu buat kita semua. Ayo, semangat, semangat. Ya, kenalin, nama saya Fahri. Saya benci cowok homo. Karena saya takut tersakiti kedua kali. Ah, jadi yang di muka ko. Awak mancaliaknyo tu kayak bidadari yang jatuh dari kayangan. Tapi jatuh palo dulu. Sekarang ya. Ya. Soalnya awak acok memperhatikan kebiasaan cewek, kawan-kawan. Cewek kalau basobok kawan yo girang bana, yo ndak? Keluar main. Ah, Dini. Ah, Santi. Jilbab baru kau kini. Iyo. Dari ma? Dari kelas. Wak sekelas ndak? Oh iyo, iyo. Cowok kalau basobok kawan yo ko biaso sajo yo nak. Cool gitu cowok. Eh, Dodi. Eh, Iwan. Tos-tosan gitu. Ndak ado cowok di dunia ko kalau basobok kawannyo girang bana, ndak ado doh. Ndak ado doh. Kecuali cowok ko setengah cewek yo. Ah, Iwan. Ndak ado doh. Cool cowok. Jadi saran untuk cewek-cewek, kalau basobok kawan tu tiru cowok. Bisa kok. Wah, cubo yo. Keluar main. Eh, Dini. Eh, Santi. Jilbab baru kini yo. Iyo. Ado rokok? Nah, berhenti. Ada rokok. Kawan-kawan, boleh tepuk tangan buat ITP. Iko mungkin kawan-kawan tahu, iko acara promosi ITP ya. Tapi di ITP, kalau kawan-kawan kuliah di situ, kawan kan ndak hanya bisa belajar, tapi juga bisa berusaha, berusaha bakarajo atau berdagang. Soalnyo urang Padang, urang Minang tu hebat-hebat berdagang. Contohnyo di Pasar Lereng, Pasar Teh, Bukittinggi. Itu sia-sia yang lewat depan toko, wah, disaponyo tu, dibasoannyo. Ah, caliak. Singgahlah dulu. Ah, cari. Tapi nak kadang akak-akak ko, inyo menawarkan tu frontal gitu. Vulgar gitu. Bukan tu. Dia lewat, ah, caliak. Masih normal ko. Ah, cari. Masih normal. Sarawa dalam. Lah mulai ko. BH nyo, wah. Pernah lewat awak gitu tu. Jadi penasaran lo kan, yang mana tu? Tapi yang salut samo akak-akak ko yang di Bukittinggi. Bayangan lo, hampir tiap hari nyo jualan dengan intonasi yang samo. Ah, caliak. Singgah dulu. Jan sampai kegiatannyo badagang tu kabawa-bawa samo kegiatan yang lain. Misalnyo akak-akak ko sadang mandi tangah aia. Di ateh ado yang ngintip. Ah, caliak. Singgahlah dulu. Ah, cari. Sarawa dalam. Ado api. Terima kasih, siapa, Rey? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udah ado setiap hari. Tapi iyo sih, di situ mau kayak itu sudah lah. Di mana? Di pasar-pasar bukit tu. Iya. Itu iya, supaya orang belanja lah. Iya, malah. Enggak, ah, cari karajo. Paniang, ya. Nggak ada karajo istilah. Di sini yang kelas 3 bentar lagi UN ya. Kapan UN-nya? Maret. Masih pakai pensil? Enggak. Komputer. Pakai komputer. Kami dulu pakai pensil. Kini pakai komputer. Pakai komputer. Iya. Pakai monitor. Ujian masih pilihan ganda? A, B, C, D. Eh, oh, masih. E, limo. Masih bisa mencontek. Masih bisa pakai teknik jari. Iya. A, B, C, D, E. Nah. Ya. Nah, guru-guru. Guru-guru kok udah penasaran tuh pasti. Pengawas-pengawas ujian tuh. Iya. Kadang saya sedang ujian kan. Dua, satu. Limo, tigo. Ma ado limo tigo? Iko soal CPNS. Beda. Iya. Atau ado je yang pakai teknik batuk. Satu. B. Nambah lah. D. D. D kecek den. Iko esai. Undang-undang dasar. Panjang jawek tu. Salasai ujian TBC je. Batuk. Ini kalau atau nyontek, nyontek tu biasanya cik yang apa? Bejimek. Oh, iya. Iyo, bejimek. Catat di siko biasonyo, Kak. Sadang ujian, apo yo? Cek lu. Oh, iyo, be. Gitu. Atau ado je yang latak jimek di kaki. Kadang-kadang, apo yo? Ah, iya. Apo sih yo? Hah? Apo sih? Cari surang. Payah tu. Dah ado sih urang contek-contek kan. Pertama tu kawan dia buek jimek, latak di saku, ketahuan. Apo tu? Latak di saku pengawasnya. Mirip Angkel. Nggak ada sih. Oh, biasa. Tapi di SMK 2 Sawahlunto kan ada yang contek-contek gitu kan? Enggak. Anak SMK paling jarang cari nyontek-nyontek, ya kan? Paling jarang bawa jimek. Main tanyo lansuang. Ai, samo duo aja. Manga kalian tu? Manga, Bo? Aja. Ah, si duo aja. Iya. Soalnya SMK tu terkenal garang-garang. Oh iya, garang-garang. Maksud tu SMK tu lebih energi, lebih berani, ya kan? Lebih siap kerja lah tibonyo kan. Tapi bedanya SMA sama SMK tu. Iya. Karena kan ka SMA yo jo. Iya. Ka SMK yo jo. Kayak anak SMK ko, anak SMA tu lebih polos-polos. Polos-polos, iya, Mas. Baraja taruih sih. Daun klorofil. Halo. Alah, siap PR patang. Alun. Mati dah lai. Ih, gitu kan. Ih, takut saya gitu. Kalau anak SMK ko, SMK mah gaul, keren gitu kan. Masuk kantin saya pincang gitu. Ado kawan nih. Kawan, ado tambah dana, kawan. Untuak tu kawan, pinggang awak takiliak, kawan. Itu tu. Cewek-cewek kan masuk kelas, kau gaduah apak PL den. Tu apak den lah ya. Pacaran jo apak PL gitu ya. Tapi teman-teman, hari ini kita akan membahas soal kuliah, kita akan ngobrol-ngobrol seru nih sama narasumber dari Institut Teknologi Padang. Ya. Jadi mungkin ada yang berpikir kok alah SMK kok ndak usah lanjut kuliah lah ya. Karena masih kerja biasanya. Iya kan. Tapi apakah kuliah itu penting? Nah, jadi kita akan bahas soal perkuliahan dengan narasumber kita. Di sini ada Bapak Hamdeni Medriosa, MT, dosen teknik sipil dari ITP. Tepuk tangan dong. Dan yang kedua ada Bapak Taufal Hidayat, MT, dosen teknik elektro dari ITP. Tepuk tangan juga boleh, silakan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi. Ada yang bertanya-tanya, "Baa kok Pacah Paruik awalnyo terbentuk Pacah Paruik ko baa ceritonyo?" Iyo, atau emang pacah paruik Bang Pras dulu atau baa gitu. Baa kok ndak pacah yang lain kan? Iyo. Pacah muncuang gitu. Iyo, atau pacah paloang ko. Ah, iya, bisa aja. Kepaloang pacah. Oke, awalnya itu sebuah komunitas awalnya, Stand Up Indo Padang, yang dimana kita ingin mencoba suatu karya komedi series yang berkelanjutan, tapi kita bukan sendiri, bukan hanya Pras Teguh, ada Sadik, ada Rin gitu. Sadik ko salah satu penulisnya, tepuk tangan dong. Oke. Ya kan, Rin? Iya, benar sekali, benar sekali. Ada gitu, dan tidak ada niat untuk bisa sagadang iko gitu. Dek gara-gara sajo gitu. Itulah rasaki dari ateh lah tu. Oh, gitu. Tapi inspirasi membuat video-video yang kan lucu-lucu tuh. Tujuannya apa sih gitu? Iya, apa kok awalnya pengen terkenal emang gitu, suko di bidang komedi, iya. Emang suko di bidang video, Pak? Ndak, main bola sebenarnya. Ya, Urang Biarang. Banyak MC kan. Sudah makan gulai kambiang tadi. Ya, apa tadi pertanyaannya? Ah, kan lupo kan. Baa caro bisa mambuek bola beten? Apo tujuannyo mambuek pacah paruik? Iya. Baa mambuek bola beten se? Iya, tujuannya ndak ada, kawan-kawan, hanya pengen menghibur dan ya udah, upload-upload saja gitu. Dan Pacah Paruik itu 1 sampai 9. Ya. Itu kita ndak tahu ternyata di YouTube itu ada uangnya. Sampai sepolos itu kita. Oh, gitu. Iyo, ndak tahu kami ado pitih doh. Pas di Pacah Paruik 10, baru semangat. Wah, ado pitih mah. Iya. 1 sampai 8 tu menyesal tu ya, oke. Ah, ndak dapek pitih. Iya. Berarti awalnya gara-gara emang niat menghibur. Iya, termasuk dari pengambilannya pun sederhana dari 1 sampai 8 tuh. Hah? Pakai HP saja. Hah, pakai HP saja? Iya, pakai HP saja. HP Asia? Asia tu lain, mah ado kamera dah. Oh, iya. Oh, HP rancak lah ya. Kualitasnya rancak gitu. Yang ado kamera, tapi mito payah mito. Ah, kan? Oh, iya. Kebetulan tadi kami bawa amak-amaknya di belakang tadi. Oh, iya, itu dengan di baju lah, ada latihan lah dan. Oh, iya. Ya, kalau karakter itu kebanyakan tidak disengaja, bantuak yang galak-galak tu si Fauzan namanya. Awalnya waktu itu kalau ndak salah Pacah Paruik Ramadan. Jadi kami lupo magiah skrip untuk inyo. "Ah, Zan apo, Bang?" "Eh, baca apo, ah, yo." "Ah, biasolah galak, Zan." "Ya, biaso galak." Ternyata penonton suka. Oke. Penonton suka, ya udah kita lanjutin, gitu. Oke. Bantuak si Lucky Teliang tu ndak lo sangajo tu doh. Jadi waktu tu dek Pacah Paruik angkot ya temanya. Jadi ado klakson tu sampai telengan gitu. Ah, galak lo urang gitu. Oke. Alah taruihan lo. Mungkin bisuak kalau jalan pakai kapalo, pakai kapalo jalan. Iya. Intinya setidaknya ada daripada tidak ada sama sekali gitu. Oke. Jadi buek se lah dulu gitu. Jadi kalau kawan-kawan ngecek, ah, riang guru aleh daripada doang ndak ado. Oh, iya. Iya kan, jadi setidaknya ada dulu gitu, berani untuk menembus batas ya, seperti Bapak Tofal bilang tadi, paling bagus itu berkarya di saat kuliah. Oke. Cuman kalau saya itu dari SMA. Oke. Saat kuliah. Oke. Cuman kalau saya itu dari SMA. Oke. Ya, dari SMA tuh kita sudah mengembangkan bakat kita gitu. Kalau ndak dari SMA, ndak dari dini kita kembangkan, itu pas kuliah ndak tahu lo doh gitu. Jadi dari SMA lah kalian belajar apa bakat kalian ko selain karajo. Gitu. Oh, kalau Pras dulu SMA bakatnya apa? Apa? Pas, ya. Lompat api. Oh, iya, iya, iya. Semua. Iya. Kayak gitu ya. Bisa kembali ke tempat. Iya. Tidak, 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 tidak. Saya tidak mau mengotori baju saya. Oh, gitu. Untuk hari ini ITB juga akan memberikan beberapa merchandise nih. Hah? Untuk empat orang yang ingin bertanya dan berdiskusi sama kita di sini. Ya. Jadi, apa pertanyaannya? Fahmi acok minum aia AC atau bukan? Ya, dah, oke, Mike, dah. Ya, sekali lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, nama saya Fahmi. Ya. Dari 12 naik dari 2. Eh, sama aja. Sama aja, nggak apa-apa. Ya, ya. Ya. Ya, saya ingin bertanya. Tadi katanya kan ngadain beasiswa 1,3 miliar. Nah, lantas gimana cara mendapatkannya itu? Full 1 koma miliar untuk angku saya. Bali pulau angku cie. Oke, SMK 2, tolong beri kekuatan kalian sedikit untuk kita. Tangannya di atas, semua tangan di atas, semua tangan di atas, semua tangan di atas. Yo, bantu kita. Yang di belakang, tolong tangan di atas. Oke. Cewek-ceweknya tolong dong, tangannya di atas dong. Ayo dong, ndak ka baunyo ketiak kalian dong. Ya, jangan malu-malu yuk, jangan malu yuk. Tolong tangan semua di atas. Yuk, bareng-bareng, bareng-bareng. Wah, ya. Semangat!